sampai akhir, baru terus sekali kembali ke refrain, Tuhan kita akhiri dua kali yang kalimat terakhir. Sedikit ya. Udah, pakai 0,5. Selanjutnya, Euresmia. Buka teks masing-masing ya. Ya, terima kasih pujian penghiburan keluarga, Tuhan dimuliakan. Ta massambayang samalele. Ta massambayang. Lan attu pura diboko sae lako totemo. Tang rapa' penaangki sia to'do wai matangki sisola inde to balu anak kampung. Ri wattunna tonna rampi tu diona sumpu sukana te ambe'. Nalambi'mo wattunna totemo la ussimisaikan lawa. Apa mangka kadammi kinannungan. Kumua maiki to marapo jolomi. Inang la bu'tu tu misa' kapangakuan. Pake kilambi' tu lampakki sia sumpu sukaki. Moi raka lan allo katanna te tomatuangki buda tu napogau'na. Umpabu'tu kabuparan lako mintu' rapu tallang ondonganna anak kampong. Dadi to Puang pamatote tu injo allo talu. Natontong te anak kampong napa'pailei. Toke denni sanglindo susinna te mukkun kiringayo. Toke denni sara' sisonda situka' bu'tu dari lan katuoanna. Kamu manna ri nanai umpassare sia umpatu'tun. Belanna inang kamu tu Puang mamase sia mukaboro'. Mikamasei, mikaboro'i te ambe' nene' balinna inde injo. Belanna mangka disondokan tu pamaan magasanna. Mikamasei kamauparan sia karongkosan. Belanna kamu tu napatongan. Puang mangka umpasalama'i. Naposara' mana apa tu diona buanna kasalamaranna. Napapayan lako buda tau, landa lako anak kampo, ma'iringanna lako bali datunna. Iamo to tu la tontong napengkilalai te mai anak kampona. La tontong naingaran, moi na la pantan. Sule ungkori lalanna te mai anak kampona lako tu inan mangka pada nai bu'tu sae tama te attu inan totemo. Dio leko'na te kara-kara ditingayo diona mammarang mata. Disa'bu' maratu sangami ma'kurre sumanga'. Moti parandukna dioton. Ullanni urrundunan allo-allo leko'na te ambe'. Tae' mammo sia. Tu katirambanan-katirambanan dadi sia kitammui. Bantang garlan karapasan. Lalu jomai tosi te tokon. lolo tondok. Pasa diona Kalumpang, la inde date Tagari. Lalu jomai to ma'parenta la diona Balusu, la indena te Tagari. Lalu diona mai porimpungan majelis gereja sambai Kalumpang, la indena te. Ma'din dadi marampa' belanna pa'tunduan lu jomai kalemi, Puang. Dai tona mendadi pa'pakatana ba'teng lako Injo Balu sola anak to mate. Ba'tu anak ampona. Tanda lako kami rapu tu ma'joren ati ate. Lan te kasipulungan lompa sule lako tarampa rapa'na te Batara alukna inde ambe' nene'. Kipopennolo tu buanna kapatonganan tiparandukna te sara' sae lako totemo. La tu'tunna tama pengkaranganni, la tu'tunna lako tondok. La tu'tunna tetera rapu. La tu'tunna lako nasitiroi tene anak ampona. Malalan melo nasang belanna naluang kada turu' sia kada rapa'. Na kamu mora Puang tu tontong ma'pakananna sundun, ma'pakatana sundun. Torro ma'pamasakke lako balinna te ambe', lako anak ampona. Lalanna te tondok la suleanna lako tondok. O Puang, inang buda tu tang palambi'ki, tang maupu'ki. Kamu-kamu la sundunni. Ma'tete lan Puang Yesu. Tu kipatongan, kumua iamo Puang Juru Salama'ki. To ke pantan la sule mapandako, salarangkan sola nasang, i dan pamarampa. Lako monongki. Patarru tu pangkaranami, pangkaranami, pa'pakananna'mi, pa'pakatanammi. Lako Injo Balu, lako anak ampona. O Ambe', iamo te tu batingki sia tallo rioki. Kipatu'tun mati' kalemi ma'tete lan Puang Yesu. Tu tontong bang mereka massambayang susi te laki kua. Ambe'ki la suruga. Lako pakali salami. Maka tu parentami. Narapi parenta lan te lino sia suruga. Dengkan sesana kikande allo iate. Saba' desa dengkanki. Susi kami pagarri' salama kasalanna kaleki. Sedang bang kami roso, sedang bang padakkan, dan bang kami kepitu. Karena parenta, siapa, siapa dirang, saya. Amin. Bapak Ibu kekasih dalam Tuhan, apa pun kehidupan kita, bagaimanapun situasi yang kita hadapi, selalulah berpengharapan hanya kepada Tuhan. Harap akan Tuhan, hai jiwaku, Dia perlindungan dalam susahmu. Yang memungkinkan berdiri, mari kita berdiri. Harap akan Tuhan, hai jiwaku. Sidang perkabungan yang dikasihi oleh Tuhan, pergilah dan mari kita lanjutkan tugas dan tanggung jawab kita masing-masing, baik sebagai orang yang dituakan, ditokohkan di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah rumpun keluarga, bahkan di tengah-tengah jemaat. Kita kembali mengangkat tugas dan tanggung jawab itu dengan penuh sukacita, tulus dan ikhlas, dan menjadi penguatan dalam pengharapan kita. Terimalah berkatnya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Kangkat satu pujian, pa'poraianna tu la dadi, kata yang tertulis te indo' disondai te ambe'. Pa'poraianna tu dadi lako petaunna.